abagusiba minto nabakwanire andonsia simule chinga gichingiya naende tuomera na sembeo kaka yabera matuka mange ntana go comment gore ya siasa ya Gusii lakini lero nganchere inkwane ngane yemo gusabire ekiagera narapimire sana siasa ya Gusii bunere tagete nkwanira abana siasa ba Gusii ekiagera nde very sure 100% everyday yanko yenyora bale currently ime ya Kisii County igotobwate abana siasa badominate tikure byama bibere ntobwate chakro mugavana ntobwate abana siasa ba ODM alafu on the other side ntobwate ababunge ba UDA aboni gabarase serikali emukutano yakorirwe menge Gusii nigebwate chibura buru ebe ya ODM ebe ya UDA chibura buru chinyinge yani mukutano toko erabu yaigo muchando tabeti gusaba ntukoburukana omukutano obete juicy no yase chitiaga scherute tuase ekanisa chiseme chiga chiabo machoge abana siasa mbale bare ngoro ba ODM na UDA bare guchangere kanisa lakini ekaburukana chitiaga chikarutwa abantu bagatama lero naende na abarorire baramo bagoseka asa matanga ama mumwe abakaka William Satandi na omongi na bwe county Mama Doris Donya ababunge ba UDA no bare ababunge ba ODM no bare nimbwate my observation kaka ngakinare gusaba nga abana siasa baito ekera bachira seme kutano buneyo asa matanga aseme chango totuare chi speech bunechiga omonta atene natebenga kaka abantu baminto intukorwa sense amogete gose UDA gose no ODM omonta atebenga ime ya Kisii tuarosiri chipara chikilomita 200 abo baminto bagotorwani batararosia developmental competition yani tutware competition ya magendero onde nera atene ko gose no ODM nere gose ko UDA atebenga intumu na babunge tuwa mobilizeri tuwagachire chike MTC 20 abo bagotorwani opponent baito bataragacha abantu bake chinko binga mwakorere mirimo nando mubungo ndatenene atebe intukurwense amogete either UDA go sazimio twarikira abasaye 200 abo opponent baito batararika na kibago torwaniriri abantu bake chinkobi nando yo ndatenene atebe nga asenke ncho intwe torababunge tuabekanira amo korwe either UDA go se ODM intubone gento tuakorire chisukuru eyemo ibere isato tuachapugire diri chabere chi national school korugosen county schools was extra county aina ramagendero tuakorire abantu bake chinkubi oyo ndatene natebenga intugo se ko ODM gosen ko UDA buna babunge tuabekanira amo amagendero tuaretire Gusii na aringa tuagajire ji university chinde isano twa influence ji university isano gocha Gusii ekia ubande batarakora totuare developmental arguments lakini mone binto tokorraga igasi chi podium neringa amatanga arenge gose asegete ningo otangana asoko mobilize chigun abuno ototangaine yani nero competition tobuate omochango orenge kanisa ningo mobilize ti abantu boga mono wetani etimu gete nero competition yobo sense tobuate bona competition inkoroka yobo chara competition yobo riri yobwana yani bono competition tobwate neringa ekera tuare ngasegete monto kiorete ta abasa bange bagacha kuogerera nyarebe yani ero competition tobwate Gusii it's no longer about development amagendero Gusii asirire pipi tayo ebindo tuare korra Gusii amatuka amaga byachire
resources tu arekora chi arekora tu asikipara gosa chisukuru gosande iga binto binde county mambo mingi twatebereire bisege bike twabere distracted kurwa samagendero ali abananchi batakeire konyo abagusiba minto abana siasa more gusi asomo yobwo gwanchana abasoro mbu yakoni ekiama mbu yakoni ODM mbu yakoni UDA oneta yobwate muchando with that lakini rende inki totaikaranse no omete no mumura ekero kwenda kwegenyeruka igoko mwega based on competence tari omonu of course omonu no muya lakini based on performance bono tigaba na inchi bategere performance mu akorere ba make decision ODM leta performance ya ino beke mesa UDA leta performance ya ino tereke mesa bono chaka go kombe atenena teba intubu na UDA tu akorere 1 2 3 4 5 UDM yangira gokora abantu babakire chinkobi baba join gosonye more ODM leta magendera ine mesa teba intubu na ODM tu akorere 1 2 3 4 5 6 UDA tarakora abantu babakire chinkobi baba join to konyara go join abantu UDA na Kisii to konyara go join abantu ODM ne Kisii eite konyarekana tiga abantu ba join omurengo gete asengencho development asengencho mwakorete gento gete abantu bakagendera naro cha abantu bako complaininga abantu gete bairwa marube UDA onye mobwate capacity anye nandi abagusitika tiga wesiberie sike ya ina asabageni bari onya maruba chetata tu kire rigo takunya gutangase ebiswaeri nga UDA mbare tata marube gusi obuno bochara onya UDA moko nyara kore ta marube yabari mugusi engima leta umura gusi we need abantu baito bari kwemeremo this is the opportunity UDA onya moko nyara kore kaba sikari 300 I don't see any problem siarama baga leta abantu bari kwemeremo ODM na inwe onye moko nyara gokora gento gete kora after all tigatuwagi you asama genderero tari Kisii buna bora narigere chi WhatsApp group chagusi gaiga ndo cha baisi bako na waka chinkobi sijui nyagete bwogere irwe sijui nyare boseri we sijui nyare ba nini bono aina rama gendero bono tobwata gusi aina rama development na ereji bono mutagete totware gusi kaka okuna kukware ngokorra kwane nyasare wanja to change to ikaranse tokwa na magenderero totige Kisii totige goitana and after all abaki chikurante gete mumanyiga abana siasa bakurwa na mugaso lakini botuko barwanirana in community mugaso okoranga nyarebe simbarati barwanire no soro chafet nyakundi barwanire na kibagendi gose nyarebe barwanire na nyarebe abu mugaso lakini botuko abana siasa baroko bangana ki chafet bakareko banga na kitoko simbarati gento gete simbarati akareko banga ngakyo sora kwa gento gete abuna babona siasa botuko mwarora Ruto chakiro campaign ni Raila mugaso bakorwana botuko barwanirana motige kongainwa na bana siasa kuna goitana ofyo gaiga bana siasa ambana ko ba enemies na mokuma na mosaba ituko ndire bana siasa baraetane ebago to divide sika iga mugaso asengencho ehine ro siasa bono batorul to isa koigwana twenzi sika bana siasa mbago etimorero bono weka bato atanane na libara nyora se bago soera to baba ngaini to boria bana siasa magenderero totige gunism abasaye baminto tagotume kubube tagotume kukoruta magena tagotume kukorama abantu tagotume kwa kugenda koleta chibura buru tume kwa asoko ewemeremu tume kwa asoko influence amabaga go chiasa abana bamino tume kwa asoko influence amagendera sekenyoro keino nyasaye tigabaseseni abamentere I hope nga goikera rero ngo change tore tokore ebinto biganeirie asoro ngorwe turagusi nari turakora maya nyasaba seni biamono.